Subito! Via, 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 via. Spingi, spingi. Ribalta, ribalta sta palla, ribalta sta palla. Michele, dai, tropo spazio, Michele. Tropo spazio. Via, via sta palla, via sta palla. Lasciala, lasciala questa. Vieni qua. Oh! Cosa è successo? Guarda! Andiamo!